ketika monitoring visit nasabah usaha angkutan laut Tongkang. Bingung mau ketabur jalan mana? Langsung masuk ke larut. Ternyata melipirin pinggiran Tongkang. Ayo, jadi guys, buat naik ke sana itu kita harus turun dulu ke bawah itu tuh, terus nyambung ke nyambung ke ban yang itu baru naik. Nah pada saat merapat gini nih, loncat, ya ngeri kali kan. Naik dulu ke atas itu, yang kedua. Nah gitu, miring. Yes.